Alright, ambia muno mwanchwa omo ligereria Winka TV nebiro bine nande tuikira ase ensemo ya Bosongo tole ase jiro enene ya daraja 2 tute tukubolia igoro ya igoro na kiabantu baibangete igoro lituko liankyokero abantu bayimokire go sawo chikoimoka ochi waka chikure chiga na kibra baibangirangana na naki iganga yabo nereri gochia ase orongoro gusi nabali bagochi wakera ekura nimetenga kreomo nabwate omufuasi oe na kero yomo nabwate eganga ya omontolia agochigwa kerekura tigango turakwana na babiri batoto igaiga inde wanyare gotwa amaoni yabo na kiare nyoranga nigongo kumuchikonya mora neye Ninka TV mwanchu muri nigo tulegegamo na abanyene riraberiga ntotake ukwana brauba tutebina ine erena kebangeteli tukolia nkyo gochi koaka ekura samarieta ngoro kuene liongoba ncheno mokaji umo bwege sa village no mokolie gasiga igadaraja 2 nchebuna nche bone gandoche lia gorobire ndoche nga chiza cha bwene irenkwenda nyumba ngesibine nchentimoke erinde mambi kobogokia nchigwakera chikura barai baringanetie gwakera kirokende eganga yago neri mambi kerogo chiwake kura inki keo kuimukia kuyenda mambi wake kura nche soko kanikuwa na koba uchumi abeire embeke igagusi yaitogo se Kenya nchengo chigo saba namasabali anenya sankune nkoro yana riringo boka egere ngakero murayo ri orakonye gusi yaito gose Kenya yaito ingana ye mora tebyo musaye ndo no musaye orengana ye mora tebyo musaye baade yo wakikura litko lyankyo inki ora batebi bakore abasaye bonsi sebabeta Kenya yaito ngo batebi nga kumambio nyore muntu tori guchigwaka kura nima tembale anene ba promise ile bintu gete bikena ba college aba kichikura usaba igaba nena ba kubolio borai nima etenga bande mbale bakanire kisiasa bate basali lakini ngo basabe so gwanjo ndora kongaine mambi tafadhali nyore tobwatigasi butanka litukolire kole buya tonyore shida right mbuya muno mwanchwa omurigeri yono yomobo olio mwaki ekura nande nero rure amaoni yae otebena litukolia nkyo nae muke guchiwaka ikura tiango toreigwo abande nkibagukwana samarieta ngoro ku Dickson omwenganya kaba korwe kenyoro kiage sero lakini nongo korere gasi yana daraja 2 no murundi wa boda right ayibuno murundi wa boda nimetena mo ibangi litukolia nkyo gochi waka chikura ine nkeke gyokungusa gochi wake kura na matumaini yago narari ase wake kulitikolia nkyo matumaini ane naringe kura yane ntaite kunyiaka uja so murayo muya olio rankonye anene mono kurigeria masirai y'abantu ba boda no mwana injio moke olio gochaka bono okuherera sai kura yane tindete kunye samba ntaite kwake kura asomo yo no ngete kuringana no bogima bwane ndorengana kingo konyeka kende lingana oraru gochiase omurigeri okuretigali tukolia nkyo ingana kiora nyale kurwaye buna omosai gose buna omwaki ekura omozalendo wase orongorwa gusi endo nargo sabo mugusia sabeta tiga mambi abo kechinsa 12 bune serikali yatebire arubira ake kura yae ngora oyo bwate kibako kia ya ndonye tabwati anda ikaranse nyumba abere litukoligima tukanyirire tamatokeo anengo sabo musai tatume kubobe chinga kiechi para imbara nene mono buna bagweta itabutuko gotumeka ibichana bobe tongainwa ekura yao rabuno konyiaka ngora no morembe oende nyumba ngora oganya matokeo na matokeo ali ago tokea toyabwati nande toyancherane senyencha IPC ne ya ito nane bwata demokrasi ya twancherana matokeo. Alright, maybe nimetenguna abana bodaboda mbabwate unity yabo kerokende inumna bodaboda mangana kimwabangire gose na kimwabangire igoro ya omurembe asorongorwa gusi waitana nirane mono kobeko omurembe gusi yaito abichana mono chichama cheito cha turangeiri cha tukwaneire buraburu te koba gusi ntole no omurembe nande puya tole mwanchwa omo ligerio Inka TV hebiro bunebiga tiango torasuka uchikaiga nde turarona mbarogaiga bateto kwana mona intu asebiro bunebiga tumakwenda gochase aba onya bande asoro gongoro iga gosase echire yiga konende nege no yomone tiangara antebitali yae nere arante bina na kebangeti tukolia nkyo mwaka samarieta
John Ogechi. John Ogechi. una mpango gani kuhusu kupiga kura siku ya kesho? Kesho ni kuchagua. Mimi naenda kuchagua, alafu kitu nitaimiza tena watu, you choose wisely. Choices are good, but it determines what kind of the choice you want to make. Okay? And tupige kura kwa amani. Tukimaliza rudi nyumbani. Vijana msipige mtindi. Kupiga mtindi ndio nini? Kupiga mtindi ndio nini bro? Wasipige maji. Wasipige maji. Wawe sawa sawa. Watu wakae soba. Alafu wengine kama umeoa, uambie madam leo alale kando. Kesho ni saa 12 ndio tunaamka. Tunachangamkia huko. Kiongozi ni wewe ndio unajua. Aswa kinacho kukupatia motisha kuamka asubuhi saa 12 kwenda kupiga kura, aswa kama wewe ni nini? Kubadilisha, nataka kubadilisha uongozi. Nataka kubadilisha hii. Hao wenye wanaongoza ni kama nimechoshwa na wewe, lazima nikubadilisha saa hii. Ni kesho tu nakubadilisha. Unaenda nyumbani. Asante sana. Mpenzi mtazamaji, oyaote bangana litukoria nkionye kole na musubati konyomire musacha konyomete egento gyotekero kana litangani kurabe ko mongina kando litangani elinde tuimokike mambia elindo chigwaka ekura asenchira erengi asenchira yobo itongo asenchira engi enchira ere engiya nibwage ga mo masayo monati gachara tarante bina ere amonia narari asitukoria nkyo mwaka karibu asamarite kinegorogwa asamarite ngoroko Dennis Nyamaro Makori setongeroka Sinongeroka. Daraja mbili njeno menyi. Kerokende na kiwa bangete igora ankyo wakachikura. Asa ankyo nge bangete ngakire baba chikura. Omugambene retura te asenga kia wone rura takonye. Kerokende mete na kiwa muntu nabwate olio ya ago support kolende aseboniga ayebuna umufuasi oyo wochu wakire kura. Ine naki kwa ibangire ayebuna umusayi. Gosa yebuna omumenyi borogongoro iga. Nchebuno manye borogongoro iga bono. Enge bangeta senge nchomo gako ya matuka mange. Urato ganiri sana. Tomokonye. Nera tokonye. Bona senge njotoro chenga chigezeji. Bona chabere chinjanja. Lazima tuteme mogaka. Nera tuteme. Igo. Asante sana. Asamarieta? Asamarieta ngoro kulame kimekenyo gato. Omweboro Kisi County korukitutu chache South kenyoro kyabo ke ka ward ebono ringana nabo ase chukure chigocha twachikanyerere buya endo na ngo sababa sai baitonto tumeku mambito boke mapema kendabu tonyara gwaka chukura chomorembe erinde tonyakonyore biongosi ebiya biribira chokotokora magendero ase myaka ende gocha egendo kene nange koimisa abarayi baito bakore campaign erengia ono ekire ase last bullet nange kosaba babeke badumisha amani erinde tonyare kogendera Kenya yito motu ndobeka Kenya yito ase obobe kyagara bananchi baito banyare gochandeka banyare goteseka tonyare gwetera mangana mange buna sensemo economy ono twengo sababu na youth tonyare korigereri gumono nande kerokende abarayi baito banyare goto singatia to baskobe komarembe nori oranyare kobu anyare gwanchirana tosukume Kenya yito motu. Ayebuno musae mobango kyobwate litukoria nkyo ochuwaka chikura kuroro ayebuno musae mobango kyobwate nchebuno musae omweboruo Kisi County gaigana ndomo Kenya ase ringana ndatebe mbangete nerio koboka mambi somorembe nyare kogenda ndobere raini nyare gwake kura yane somorembe na enkwimisa bonse abakenya ba mintando onse asebare banyare gwaka chikura chomorembe erinde ochore kiongozi kerioganeti tochore sauri kwa irwe besa kagere besa inande mambiende nore chore kiongozi kiranya gotokora magendero asie kiare kende gegocha kya mambi. Asante sana mbia mono asameta ngekuruko marita kuruko Steven Mokaya Ngwenyi. Steven Mokaya Ngwenyi tukuli uchase kamera gari litukoria nkyo na ki ibangete igorio wakachikure chiga inye bangete kurera ko nande gwa kabuya nandi bwate mangana nabantu baitore nje babwate mangana gato bwate omorembe ande tai kende nkieke yoko kora kwe imokeke mambi guchwaka chiko tegasi yao ntagete ngimoke kwenda gwake kura ase ngencho nga abantu baito gwenta choro burai
boito bwa morembe mang'ana ndo cia taiyo. Kero kende maybe sona kobori maybe murayo gwatagete go support taraira no anchira negetambo kero nga ABC yanchiranire gutangaza uri atangasire. Mono sana ng'anchira netenje. Ewa. Kero kende ukulire kameri lingana lya olio mwali ratebi omokenya mono mogusio kuri etigo lya omorembe nkira motebi. Nchentagete omorembe baiche bake kura kero make no morembe mang'ana ndo staba kende kyo sikira onde bwa sura achorekane kero monta itabenga no bumane nero itu achore. Bia mono mwaka. Asante. Asante sana. Kwa majina bro? Naitwa Victor Makori Nyang'wera. Victor? Makori Nyang'wera, mkazi wa Kisii County. Yeah. Kero kende omubango ogo litukoria nkyo norori. Litukoria nkonde demboke ke mambi saa 12 ntoke polling center yane ngakere omurayone kura. Kene nkeke geo ko motivate mbakwe mokeke mambi o chiwake kura ke mambi kwa taba 6 in the morning nkeke go motivate. Turn up today toke kura. So marembe. Yeah. Kero kende nimete no bwate omurayo go support kero kende omurayo go kwa tebe nero chiwake chikura. Kero kende araba taraira nuanchirane amatokeo. Andonsi aliagotoka na nara witogo kubali. Kiagara Kenya tore ulio kuira nero witogo support. Alright. Kero kende no mosaole lingana lyo mweli ora sego tebi umurigiro kritikala sense meri na kira motebi. Lingana lyo mwana na kwane. We are in a peaceful land and we want to maintain peace in this land. We need to vote in a peaceful way. Yeah, anybody who will win, that's the man who will lead us. Yeah. Alright, tumanjwa muri na te nakulire na ngangu chino kwa namo abana biashara borogongoro iga ruwa bosongo gusegusiga iga yango na kwana no mungono yo munchiri bwenseme iga ya daraja 2 na era tabina ine na kebangete lituko lyankyo guchi waka ekura nakiko kubaba sama leta ngoro kubirita ke mtu obuoge wilta karokende na kebangete lituko lyankyo guchi waka chikura mambi inge bangete ke mambi sana saa 12 nchete wake kura yane nchoro morai nya sawa mochora lakini mtoto kwenda kuchore ne kure to sabato wake no boremu tokoro bochori chikure chibe chingia nchibe chesegi chibe chomorembe twasabira omorembe nyasa tu omorembe no bungaini karokende inkeke gyagerire watigire uchi gutibya sara ya utukori yankyo uchi waka ekure ngwenda gochora umurai ne kogera utiga ebyasara byo makogenda ntagete rokende ase uri okorigete korwase kamera gari engana lyo mwoyo mweli urate uramotebi umugusi no mokenye korigeti ase kirase nkyura motebi ngote yo mo Kenya undikereti mambi to bokeke mambi twake kura tachoro umurai twake chikura cyo morembe Kenya twaro morembe nagyogorogwa Wilkista kemunto karokenda ina kwibangete tukori yankyo guchi waka ekura yane mbagite mambi to soki bena to murai oyo to kobekira lakini kone nyasa nacho to murai yora guchi kugamba sekero kerokende wacholiro murai na muroyo wacholire naba abetaeta no anchira na matokeo gose no bwatenchirende mugochi kuriye kurigi chikurechiga nabato wanchane kiya nyasa omocholi kerokende to kuriye lya sensemo ye kamera lya linga lyo mweli ratebyo mu Kenya kurieti ngana kiyiga ambito tayalise to akechikura sobonge right ambia muno manchwa umurigiri nakwigura abana bane orogongorega bagotebana nigo batayali tukori yankyo kemukeke mambia na guchi waka chikura ine aye nore tayari waka ikureiga nande nore tayari kureto morembe ase orogongoro iga ruwagusi baba asameta ngiyokorogwa sinyamisa kerokende na kibangeti kuria litukori yankyo guchi waka ekura ima to yolengo chikwakira kerokende na kibangete gotigirira sara byao na guchi waka ikura ntaite nkore mambi ngende ngimoka asupui ngake kura nkore ngiche mwane nyonare ngoso mugondo so mugondo kerokende inkeke geo kwa chingure chuko mukeke mambi guchi waka chikura gisenya sawa konga chingure chire kwenda waka chikura kerokende na kibangete tukuri yankyo guchi waka chikura nyebangete mambi karanya sambo kiribuya nyebange saa 12:30 nyora na ikiregetuo ngake ndworo nje gosoe gokore gasiende
Kero kende gangene ne yo akikure yagonere ritiko yankyo. Ochoro morai omuya uri rwachoto konya mambi ibintu byatamenteira amaguri mono sabuni gere igoro sukari gere igoro akigose Nyasaye natubwire tanyoro morai omuya inara togosaba. Kero kende nimetenga abantu abayiga gosi abana tochwa krachikura bakwana manifesto abo bakwanire kiganga cyabo cyakora ine oyo ogocha gwakire kura na norishona nanyare gwikirania ire iri arure na bagwikirania asengenje batotebiri batorose ikipara batotebiri ebintu mbagamba batoigereri bigwake namano ana maguta petroli gare igoro etogokire transport ire igoro. Right, mbia mono kero kende ngana lyo mweli ratebi urigira se kamereria otebi gosama ntwa kurigeti nkyora batebi gore ya omorembe litiko yankyo atogosaba omorembe omuyororekane asengencho segite bande oyo koira egene ngagabu mbia mono asante sana. Alright, tiangona kwa na madam mbiyole mbiyande samarieta ngoro gustera kwambuka atuma nje ngote baiga iko ngeandaete mambi intege kuboka mapema ngene njoro murayone na ande gentongo abana Kenya baito gaki esegi mwaka monto aya embia kero kende naki kora rigere kamereri okwanengana ye moigore yo murembe gocha sorogongo rwagusi na Kenya ngima kwa ujumla onje ngote baiga abagusi baito nense yonsipi omorembe obwetekere gento ndota etisegi ndota etikende gionsi tochoro moya yoito kagi okotokonya amaene kero kende nimetenga kore omwaki ekura no metemna omurayo ogochigochora naire in case omurayo ataireti aye naki obangete kuira amatokeo aya nje ngote baiga oyo obu anjera no obu irwe oyo ira baende bagwanani batebe naki ka kyonye koira bonse bongane mukono bagwanani babwatira negasi nduge ndotete omorembe mbia mano de amo nomo wanabiashara gaiga sorogongoro iga ko sasa nseme iga ya Rajambili ntagete tora kwana monera otabina ine ere tukali ankyo na kibangete na chasieke ebiaseri bia yagende akechikura wose ere ni gagotabana kilichopotelea kule basi na kitabaki kule tiga mnoche umonchomo digereri agata ko biashara bia iga tukali ankyo na otabina nare tayari ochi waka ekura mwakambu yole yande samarieta Bernard Moseti ine Bernard Moseti no ibangete litiko yankyo wochi wake kura ekura ngoboka ngake ngira ne biashara kero kende incheke go kumuko motivate lindochi waka ekura litiko yankyo asimoja oro mugambi kero kende mugambi oyo iga kwa chorire gwatakire gochora gochikumwakere kura kero kende atereti obora yoboiga no anchirane na matokeo ya IBC ayo akayo koira nero yona na toka jora mibiringa lya oryo mweri oratebi omurigerio kuri tigari igoro ya omoremberi tikori yankyo ndirieri ose okomonto okotana tata tuchwaka ikura ngana kyora mweyo mwerio ekura rasi moja oro mugambi rokende igoro omorembe ora togo saba rokende mona biashara okorige tiboni yotabana tikori yankyo atago tega biashara elinde achi wake kura ngana ki advice kyora mwe yo mwerio ntara gutiga ndo ndire biashara byao ekura akoboka mambi yake aira na akore biashara byao to ariganeti mambi twake chukura buya obashori obuya boro butagatibu butabwati mangana Nyasaye nero gochoro matomora umurai nabangira bamitego makimambia aiga na kutosaba Nyasaye atwachinga kichingi ya mambia echo batoererio emburatebo tochenge ekarto joro bora yomuya kero kende engane mona kuburingi nelinga kero kwibangire kwenda ankyo waka kende murai wategete gochora taeta naki obangete kwira linganerio Nyasaye mwake keranya omwa ochoro murai ntundo kunyara embuya mono kende ngane omweli ratebi omweli ligali linganaki oyo minto gotebiga mbuya mono gendere gas asante Nyasaye watas biya mono. Alright, kero kende mwancho murigeri tigatora kwana no mongona mogeganera ara tutebina erena kebangeti tukoria nkyo igoro ye chikure chigana kyo kwa Samarieta ngoro kwa varini ke mtongwae
nje no monia amananasi na matunda na matoke. Ukenda kibangete rituko ryankyo wakikura. Mambinye bangete nkoboka mambi ngende nchoro murai oli ora senkoro yane. Ukende eganga yo waka ekuranereri. Eganga yo wake kurani gonta geto bonchorori asense yeito. Obogimo botomenyete bwako ngine tanyoro murai oli ora tworoberi obogimo. Ukende nsemo kurata ke umurai yo uchikochora nyale gushukira mono. Mono ntaita sugulikire mono mune ndagere yabere iguru unantu abangina ntoriko nyana no nyendagere kugura. Nage kogera tulega igapara abana babere chokora sitarachaga. Igo nte torigeria rio kwanero murai uri uchikochora omotebi na ayebuna omonia gosebuna omongina komutagetobisi ngento kyotagete achikokorera. Njebuna murai onengo chokochora mambinde mete buna koira chikureti gontagete atworoberi obogima bwendagera nanda atworoberi torupara gaiga amabutare igoro pa etore para igoro anyare gotobeka saraga ya Asamari tangoro kudeni sinyakundi omokaji okisi account ngwagara mabamba ekura. Okay. Akarokende eganga yago yo gwaka ekura nereri rituko ryankyo. Muna anena mono ga kisi county dotage to bonjere tonyore environment yerengi yo kore biasara muna kire yete atara mbiri gaiga abangina abanyara ko bakurupara gaiga ebintu buna biri banyara ko bakoroserwa sabatari gotwerwa negasia boronge security rate chibe bene ne chipale chitaro sirubu ya chiro siku buya etokonyore chinga kije chinyororo. Akarokende engana yemona enkobore osabere nkobore nkina kero maybe wacholire umurai yo gwacholire lituko lyankyo chikochora abe taira ikure yiga ne nwanchane na matokeo aranyare kubwatokwana IBC amatokeo na butunya to gwanjera na chamokeire lakini ningengene tenganji komokea asengenjo ono murai omuya ototabiria mangana maya kurumaega nande twaro vision yae nabaraje ko bagakonyara ko gotokonya kugataire nabuto gwanjera na matoke ayo wikate iberwa ngenda kanete iberwa. Right. Maybe engana yo mweli oratebi omosae omongina omogaka urete asensemeri niriye. Anana mona basai ningo na batabi rituko lya mambi lyankyo kera muji ko mugwake kura yao ake kura yao ogenda nyombo tumoko onyiganyere TV me mubasa basoka para muchikonya mukie bintu mbali amatemete ya makombe na bintu binde muchikuru anesegi asengejo murayo gatairu omolembe toganetie erituranya amani liranya kwira na Kenya buya na igora alinga muchigwake kure yaino muligere buya sana omuntu rajo gago tuyeria mabutaye bintu chindagire kina bintu binde erinde obugoma banyara ko babokoro obugoma bwako ngina sengeje bintu bya bere igoro mono Samariete na irini moraragira Airini kerokende litukoria nkyo na kwibangete gochwake kura Senga ese rituko lya mambi ni gonjorete ngoboka mambi ngende nchoro murayone uyura acha konkonya mambi amatukale mutu. Erokende ngana ke yategete otagete omurai acha kokonya chinga kiche cha mutu. Egente getangani anyara ko baka torusi para gaiga nande tonyora araronge stokonerie binto kiagar to nentu torupara. Naende egento kende nentu tonyore jinga kichingororo nentu toko gora bintu byaito twanyora nona bago togori tore asare safe chemo ndesta nyati chipita nkoroko nko chakaboke mambi nchoro murayone oli ora senkoro yane ora nyare go torusiga ga se para stokoneria mananasi chigari no chire trabsaka nyoro bokango teta choro murai ora tokonya torusiga ge para tobeka stokoneri. Asante sana mbia. Mno mwanchu mwaligeli tena niweta mangana yonsi abakazi borogongoro iga gosasa nsema iga ya daraja mbili bakobori nga nigo batege tumurai urachiko bakonya kwenda gukora emeremo eri bachori gukora ge mwanchu mwaligeli no yo mabo mwelio orakona monentuga iga elinde nere atwere na rena kyabangete ituko lyankyo gochi wake kurasa Marieta ngor kuchosin moranya mauga mambi tete koboke mambi ngende nchoro murayone bwenkoro oyora acha kondabia ando seria senkobera asenta nde sevu ndupara aigeto buruka ni chipara chipikipiki arafu mbera asende sevu kerongo ni bintu byane tinyara bakongobonde bwansi nde sevu kerokende omurayo chigochora nte toli liga alio te omurayo chigochora ninki tegetangana uratake kasoro bisiga achiko gokorera una na biashara nchenda getera ni chindagera chire igoro monane ne mono na mabuta tokora digoro rire igoro
amasi abisiru etokora rigorire igoro bira nense tonyore begerense abananchi baragire. Buya mwana, asante sana. Mwanchu murieri igaiga nongo chiokolera etaro yane korwa ase ensemo ya Bosongo kinde daraja 2 asamarieta nigo nkorokwa omochokoro onyama.